สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบนแตกต่างระหว่าง functions และ classes และ classes ใช้ที่ไหนและ functions ใช้ที่ไหนอันนี้ซับซ้อนมากแต่ว่าแค่อยากแสดงว่าแค่อยากตอบว่า classes ใช้วิธีในอดีตในสมัยก่อนและ functions ใช้วิธีใหม่ทุก project ใหม่ควรมี functions ไม่ใช่ classes ถ้าใช้ classes หลังจาก React version 16.8 ควรคิดว่าเปลี่ยนไปวิธีถึง functions ได้ครับถ้าเกิดว่าจำเป็นต้อง refactor จาก project เก่าจากก่อน 16.8 หรือ version 16.8 ใช้ classes ใน project นั้นและ refactor ถึง functions ควรทำและวันนี้แค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่าเห็น classes ใน project ไม่ต้องกลัวจะแสดงว่าใช้วิธีอย่างไรเปลี่ยนไป classes ถึง function อย่างไรหรือเปลี่ยน function ถึง classes อย่างไรใช้ทั้งสองด้วยกันอย่างไรด้วยครับวันนี้แค่อยากฟังไม่ต้อง code along ดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำ code along และดีขึ้นถ้าเกิดว่าแค่ฟังเพราะว่าวันนี้มี theory เยอะมากและไม่มีเยอะเกี่ยวกับเทคโนโลยีแค่มี theory เยอะ with that เริ่มได้ครับ so วันนี้จะแสดงว่าที่เด็กสั่ง class อย่างไรและเปรียบเทียบกับ function อย่างไร so ข้างใน project ของเราครับมีแค่ function app ของนี้ครับมีธรรมดา function และเราจะใช้ function app นี้เพื่อbase และเพิ่ม function เพิ่มไฟล์อื่นๆข้างในนี้ so ที่เด็กจะลบที่นี้และ save ที่นั้นได้และที่นี้จะสร้างไฟล์ข้างใน components folder จะสร้างไฟล์ source components 01 func class.js โอเค so ข้างใน func class.js มีอะไรไม่มีอะไรที่เด็กจะสร้าง functionหลังจากนั้นจะสร้าง class so ที่เด็กเราเห็นว่าไหนก่อนมี function func class และเขียนแบบนี้ return function ที่นี่และมี div และข้างในนี้มี h1 tag this is a standard function โอเคถ้าเกิดว่ามี export นี้ export default func class และผมจะใช้นี้หลังสุดครับ and ข้างใน app.js จะ import func class there we go และเขียนที่นี่ this is a standard function ถูกต้องครับมาแล้วข้างในนี้โอเคถ้าอยากเปลี่ยนไป func class ถึง class ทำอย่างไรโอเค copy นี้ได้ครับและ paste นี้ได้และเปลี่ยนไปนี้ถึงคำศัพท์ class และข้างบน return method จำเป็นต้องใช้วิธีของ render why do you keep doing that render there we go และข้างๆ render จำเป็นต้อง enclose wrap ทั้งหมดนี้ใน curly braces so จำเป็นต้อง wrap ทั้งหมด return function ใน curly braces แบบนี้ครับ so มี render method มีนี้มี return และถ้าเราจะเขียนแบบนี้ oh no มีปัญหาจำเป็นต้อง comment out นั้นและ refresh ที่นี้และยังมีปัญหาครับเพราะว่าlet's see what the problem is ขอโทษครับมีปัญหาที่นั้น and there we go so class constructor func class cannot be invoked without new error นี้แปลกมากไม่ชอบ JavaScript เพราะว่า errors เป็นแปลกเกินไปไม่ชอบทีนี้แค่บ่นเกี่ยวกับจริงๆไม่มี extension ของ React component so จำเป็นต้องเขียนว่า extends component ที่นี่ component มาจากที่ไหนครับ component มาจาก React library component from React ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนั้น okay this is a standard class
and there we go. So this is a standard class จำเป็นต้องเขียนว่าคำศัพท์ class อันนี้เรียกเฉพาะอันนี้คำศัพท์เฉพาะข้างใน JavaScript ข้างในทุก Python ทั้งหมด programming languages object oriented programming languages class คือคำศัพท์เฉพาะหลังจากนั้นอันนี้ extend เหมือนกันข้างใน Python ถ้าเกิดว่าเคยเขียน Python มี class name และข้างในนี้มี component ข้างในนี้เหมือนกันข้างใน Python เขียนแบบนี้เขียนแบบนี้ข้างใน JavaScript or React so same exact thing like this okay และข้างในนี้เฉพาะมี render function ข้างใน function ธรรมดาไม่มี render function มีแค่ function แล้วก็เขียน class name or function name และมีใส่ argument ข้างในนี้และมี curly braces เพื่อ wrap return ทีนี้ไม่มี passing in arguments oh no จะผ่าน argument อย่างไรครับ oh no ถ้าเกิดว่าทีนี้มี props ส่วนมากจะเขียนว่า props ข้างในนี้ใส่ props ข้างใน func class อย่างไรครับ okay so let's move on to our second passing in props so touch source components 02 pass props .js actually before we do that let's do state hooks .js state management.js there we go o2 state management.js จะ copy ทั้งหมดนี้และเปลี่ยนไปที่นี่ func class ถึง state management และข้างใน app เปลี่ยนไปนี้ถึง state management และ get rid of that one and refresh cool มี state management so ข้างในนี้มี class ผมจะลบ class ตอนนี้และข้างใน function จะแสดงว่าใช้ state อย่างไรครับ so this is a state management example in a function so this is a state management example in a function ข้างในนี้ส่วนมากเราจะใช้ use state so ข้างในนี้มี const text set text equals to use state และข้างในนี้ this is from a function a state example from a function และข้างหลังเขียน h3 tag มีเขียนว่าแค่ text and this is a state example from a function okay cool straightforward เราเห็นนี้หลายครั้งในอดีตในแต่ก่อนโอเคใช้ได้และถ้าเกิดว่าอยากใช้ set state ผมจะ set text จะแสดงใช้นั้นในอนาคตแต่ว่าตอนนี้มี function state management และ also just want to show one thing ทำวิธีแบบนี้ได้ด้วยถ้าเกิดว่าอยากเขียน state management แบบนี้ใช้เขียนแบบนี้ได้ด้วยครับ so we're just gonna copy all of that comment that เขียนแบบนี้ได้ด้วยครับ so inside of a const variable เขียนแบบนี้ได้ด้วยครับ so แล้วแต่คุณอันนี้ทั้งสอง function หรือ const เหมือนกันครับไม่มีแตกต่างระหว่างทั้งสองวิธีนี้มีเวลามีน้อยครั้งจะใช้ constant ไม่ใช้ function ถ้าเกิดว่าอยากใช้ function เฉพาะจะใช้ variable so just really depends small corner cases will use constant over functions และในส่วนมากจะใช้ function หรือ constant เหมือนกันครับโอเคเปลี่ยนไป class ใช้วิธีนั้นอย่างไรครับ so state management in a class is initialized through constructor
so ข้างในนี้มี constructor และ constructor this dot state this dot state อันนี้เฉพาะมาก this dot state is very specific and cannot be altered if you want to use state. State is a special word. So equals to text และ copy text จากข้างบนและใส่ข้างในนี้ได้ครับ from a class and there we go และถ้าเกิดว่าอยากแสดงข้างหลังใช้ได้ครับใช้ h3 tag และข้างใน curly braces this dot state dot text oh no must call super constructor in derived class before accessing this or returning from derived constructor okay ถ้าเกิดว่ามีประสบการณ์กับ Python อันนี้ชัดเจนหรือชินแล้วครับเพราะว่าข้างใน Python ถ้าเกิดว่าเราจะ extend class or จะใช้ class อื่น polymorphism like if we're going to do something like class state management another class ส่วนมากเราจะเขียนว่า super dot and then whatever function we want so super state or another class และ self ทำแบบนี้ได้ข้างใน Python อันนี้เหมือนกันและ self และ this เหมือนกันครับ so this และ self เหมือนกันในcoding so ข้างในนี้แค่จำเป็นต้องเขียนว่า super oh wow this is a standard class มาจากที่นี่และ this state text this is a state example from a class cool มาที่นี่so super is required for us to type และหลังจากนั้นมี this dot state okay ในสถานการณ์นี้ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป state so let's go back up so now we have a state example อยากเปลี่ยน state ของเราครับ so เปลี่ยน state อย่างไรครับ let's cancel out this one และเปลี่ยน state ข้างในนี้ใช้วิธีได้ทีนี้เราเขียน input field ที่นี่และมี text oops type is text และที่นี่ value is text และมี on change คือ e set text และ e dot target dot value และข้างในนี้ where am I going expected an assignment or function call where oh ขอโทษครับที่นี่ that's a problem there we go so เขียนว่าที่นี่ลบไปแล้วและที่นี่ this is updating my state or my text variable cool so ใช้วิธีนั้นอย่างไรข้างใน class ของเราครับ so I'm gonna comment this out และข้างใน class ของเราจะแสดงว่าใช้วิธีนั้นอย่างไรครับมี this dot state dot text ข้างในนี้ใช้วิธีคล้ายๆกัน input type is text
value คือ this dot state dot text และหลังจากนั้น on change คือใช้ arrow function เหมือนกันครับและทีนี้สำคัญมากใช้ event และทีนี้ text แปลกมาก this dot set state this dot set state คล้ายๆกันข้างบน set text เหมือนกันวิธีนี้และข้างใน class อันนี้ set state เพราะว่า const ที่นี้เรียกว่า state so essentially this inside of a class จะเขียนข้างหลังที่นี้ inside of a class ถ้าเรามีuse state คือ state set state แบบนี้คล้ายๆกันแบบนั้น so ใช้ set state ตลอดเวลาใช้ state ตลอดเวลาไม่เคยใช้วิธีอื่นเพราะว่าข้างใน classes ไม่ได้ใช้ hook อื่น so we cannot use React hooks use ref use state use effect use xyz in classes so ใช้อย่างไรมี this dot set state ในข้างใน set state ใช้วิธีของ e dot target dot value okay และ this is oops ขอโทษครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไปขอโทษเขียนผิดทีนี้ข้างใน set state จำเป็นต้องใช้ variable text colon e dot target dot value จำเป็นต้องใช้ value จากข้างบนทีนี้ข้างใน set state ด้วยครับ so now we have this is an example of changing text in a class using set state all right so ตัวนี้มีวิธีของใช้ set state มี constructor มีคล้ายๆกัน const ข้างบนและมีวิธีของเปลี่ยนไปที่นี่ so we can see already เห็นแล้ว function มีวิธีของ function เป็นน้อยกว่า or smaller than เล็กกว่า classes เพราะว่า classes จำเป็นต้องใช้ constructor method ข้างบนใหญ่มากและหลังจากนั้นจำเป็นต้องจำได้ว่ามี dictionary value คืออะไร so set state is always going to be a dictionary ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป dictionary และเปลี่ยนไปถึง variable ธรรมดาจะมี error จะแสดงว่าเกิดอะไรอีกครั้งครับเราเห็นก่อน so ถ้าเกิดว่าพยายามเขียนข้างในนี้oh no มีปัญหา takes an object of state variables to update or a function which returns an object of state variables these errors suck they are not that descriptive แต่ว่าหลังจากอ่านบ่อยๆอ่านเรียนมากเราจะรู้ว่า object ข้างใน state variable so now we fix that problem และเขียนที่นี้ได้ครับ this is another edit okayตอนนี้อยากแสดงว่าเปลี่ยนไป or ใช้ข้อมูลระหว่าง component ถึง function หรือ function ถึง component อย่างไรครับ so let's create our third one and we'll call this process or passing props so touch source components 03 prop passing.js และข้างในนี้จะ paste ได้ครับและข้างในนี้มี function ของ state management ที่นี้เปลี่ยนไปนี่ถึง prop passing และข้างในนี้มี prop passing function และมี prop passing class cool และผมจะ export prop passing function ที่นี้เพราะว่าผมอยากใช้ function ที่เด็กและข้างในนี้ผมจะผ่านข้อมูลจากที่นี้ let's get rid of that this is a prop passing example to from a function to a class และข้างในนี้ผมอยากผ่านข้อมูล text นี้ถึง component
นี่ครับ so ผมจะลบทั้งหมดนี้และ passing ผมจะแค่เขียน app.js let's do prop passing function and make sure we can display it properly. Import in body module, reorder the top, import first. ผมเขียนผิดข้างใน import ของเราครับ prop passing func line 33. Oh, let's comment that out for now. Okay, this is a prop passing example from a function to a class. Jump and thong chai prop passing class extends component. I should be able to use this. แต่ว่าทำไมไม่ใช่นี่ Let's get rid of this real quick. Class prop passing class. Don't know if that's all it's complaining about. Weird. Okay, very weird. State management. Why are you complaining about this one? Tamai. Okay. Oy. All right. And okay, cool. That's perfect. Text, set text, prop class is used. Perfect. All right. So ข้างใน prop นี้ผมอยากผ่านข้อมูล text ถึงที่นี่ so เขียนอย่างไรครับผมจะลบนี้เพราะว่าไม่ต้องใช้ use state ในสถานการณ์นี้แค่จะใช้ prop passing classและใช้ text this is text from a function และในนี้แค่อยากแสดงข้อมูลที่นี่ so มี this is a standard class มาแล้วข้างหลังที่นี่เพราะว่าเราเรียกเรามี this is a prop passing function or this is a prop passing example from a function to a class เรา load prop passing class ถึงข้างหลัง so จะแสดงว่า this is a standard class และจริงๆผมอยากแสดงข้อมูลนี้ครับ so prop passing class ผมแสดง text นั้นได้ครับ so we have this constructor here ผมจะแสดงว่าแตกต่างระหว่างทั้งสองอะไรครับ this is from my current state in my constructor so ผมจะแสดงนี้ที่เด็กข้างในนี้มี h3 และมี this dot state dot text okay cool this is a state example from a class cool และข้างหลังอยากแสดงว่า another h3 this dot props dot text this is text from a function cool อันนี้สำคัญมาก this dot props และ this dot state this dot state คือ local this dot props is from outside this dot state is local this dot props is from outside so ผ่าน props แบบนี้ได้ครับ so ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปและผ่านจาก class ถึงfunction ผ่านได้ครับ so let's save this and reload this is a prop passing example from a function to a class จริง
ตอนนี้ผมอยาก flip ได้ครับเพราะ passing class so ทีนี้ผมจะลบนั้นและข้างใน app.js prop passing class และจำเป็นต้อง export ในนี้ด้วยครับ so change this up to class and in my app.js prop passing class okay now so this is a standard class now I'm going to pass จะผ่านถึง function ข้างบนครับ so มี function ข้างบนจะแค่เขียนว่า prop passing function text คือ this is text from a class to a function และถ้าเกิดว่าจะ save this is prop passing example from a function to a class เพราะว่าอันนี้คือ text จากข้างบนและข้างหลังนั้นจะเขียนว่า h3 และ oh no จำเป็นต้องเขียนว่า props ข้างบน so หลังจากมี props เขียนว่า props.text ที่นี่ได้ครับ and we get this is text from a class to a function so ผ่านข้อมูลระหว่างทั้งสองวิธีได้ครับ alright so now with that อยากแสดงว่า life cycle methods life cycle methods คืออะไรครับขอโทษนะ life cycle methods คืออะไรครับ life cycle methods คือ component did mount component will mount and component or did update and component will unmount so มีหลายสิ่งที่แบบนี้ทั้งหมดนี้จะวิ่งเมื่อไร load ครั้งที่เด็ก so component did mount เราจะตั้งใจบนนี้หลังจากนั้นมี component did update จะแสดงนั้นนะอนาคตและล่าสุดนี้ component will unmount okay so with these จะแสดงว่าใช้ทั้งสามนี้อย่างไรครับ so ที่เด็กจะ touch source components o4 component did mount .js so มี component did mount และข้างใน component did mount copy ทั้งหมดนี้ถึง component did mount และผมจะทำความสะอาดนี้ลบนี้ได้ actually yeah ลบทั้งหมดนี้ได้ and this will be we'll do component did mount function example component did mount in a class example เลยลบทั้งหมดนี้ได้ครับลบได้ลบทั้งหมดนี้ได้ด้วยครับโอเคข้างในนี้จะเขียนว่า component did mount class so ข้างใน render component did mount console.log this component did loadล่าสุด component did mount class และข้างใน app.js มี component did mount class และลบนั้นทั้งหมดได้ so we have component did mount class และมี this component did load ที่นี่ awesome what is this component did mount function is defined yeah that's fine don't really care all right let's close that one close that and we will comment that out there we go this component did load ครั้งที่เด็กจะ load and that's it so ครั้งที่เด็กอันนี้จะ load และหลังจากนั้นเราอยากทำอะไรบ้างทำได้ครับ so ข้างในนี้เราจะใช้ constructor และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรกับ state changes text this is text และข้างในนี้มี h
3. Actually, let's do a, text. And we'll do a quick show text button here. จะทำ show text button ทีนี้และแค่อยากแสดงว่าถ้าเกิดว่ามี state changes เกิดอะไรจะดูอย่างไรทีนี้ so จะเขียนว่า button ทีนี้และ toggle text และ on click มี state change ของ this dot set state มี show text คือ opposite this dot show this dot state dot show text และจำเป็นต้องเพิ่ม show text คือ true and comma unexpected token loom super. There we go. And we have a issue. Show text. Oh, ขอโทษครับลืมใส่ข้างใน object. And show text is defined and text is defined. ทำไมthis dot state. Even I forget all this stuff because there we go. จำเป็นต้องใช้ this dot state dot text. There we go. รำคาญมาก so there we go. Toggle text. แต่ว่า component did load แค่วิ่ง1 ครั้งครับไม่ต้องเปลี่ยนไปข้างใน component did load doesn't change at all. Okay. Now, what if we want to do the same thing ข้างใน function ข้างบนครับใช้วิธีเหมือนกันได้ครับSo we have a set state const show text set show text. Let me use state. และข้างในนี้เขียนว่า true อันนี้เหมือนกันวิธีทีนี้ครับและข้างในนี้มี hide this text or show it. Let me show text. และข้างล่างมี button. Let me on click. และข้างใน on click นี้มี set show text. Let me toggle show text. Let me toggle text. และจะเปลี่ยนไปที่นี้ถึง this is text and ข้างหลังจะเปลี่ยนไปนี้ถึง func และข้างใน app.js มี func ด้วยครับ and there we go. Me toggle text. Okay, แต่ว่าจะเกิดอะไรถ้าเกิดว่า component did mount วิธีเหมือนกันข้างในนี้ so this is the component did mount equivalent in functions. Use effect. Console.log component did mount equivalent is use effect. So load me and let's get rid of this. And we will get rid of component.
There we go. So component did mount equivalent is use effect เขียนที่นั้นได้ toggle text ไม่ต้องวิ่งอีกครั้งครับ so the same exact thing we don't run it a second time แค่วิ่งหนึ่งครั้งแค่นั้นครับ so same exact effect as component did mount here will only run when the page is loaded for the first time. And same thing here. Alright, so that's component did mount. So ถ้าเกิดว่าเห็น component did mount ข้างใน project หรือ class และมีลาย function ข้างในนี้รู้ว่าแค่จะวิ่งหนึ่งครั้งไม่ต้องวิ่งอีกครั้งเมื่อไรจะมี re-render จะแค่วิ่งหนึ่งครั้งเดียวแค่นั้นและหลังจากนั้นมี state update หลายครั้งไม่ต้องวิ่งอีกครั้งครับแค่จะวิ่งหนึ่งครั้งครับ and that's it. So that's the component did mount function. Now there's a component did update function. Component did update is very different. So touch source components component did update. All right. Copy ทั้งหมดนี้ถึง component did update และข้างในนี้จะลบactually we can keep all of this เพราะว่ามีคล้ายๆกันและผมจะแค่ comment out นี้และข้างในนี้ oops what I want to do is เปลี่ยนไป did mount to did update did update และทีนี้เปลี่ยนไปชื่อของ component did update class and component did update ผมคิดว่าเขียนผิดdid mount ขอโทษครับ did mount component did mount there we go เขียนอะไรทีนี้ rename this did mount there we go so มี component did mount class และมี component did mount function ทีนี้มี component did mount class และมี component did mount method ทีนี้ did update actually whoa I'm missing it ขอโทษครับ I am losing it ผมเขียนผิดThis should be component did update. There we go. And this one should be component did update. Okay. And that looks better. Component did update. Did update. และหลังจากนั้นข้างในนี้ did update ทีนี้ update class so มี component did update class ทีนี้ and there we go so component did let's make sure did update there we go so ถ้าจะ click toggle text this component did update จะวิ่งหลายครั้งตอนนี้ because it runs every single time re-render จะเกิด so ทุกครั้งผมจะ re-render ในนี้ component did mount ไม่ต้องวิ่งอีกครั้ง component did update will run every time the page re-renders okay so this will run every single time the page re-renders so ทีนี้มีหลายครั้งครับ this component did update so we see that so ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไปข้างบนเปลี่ยนไปอย่างไรข้างบน so now we're going to work on the function method และข้างใน function method
update func ลบ class ได้ครับ and ข้างในนี้มี use effect มี use state ลบ component and toggle text โอเค cool ตอนนี้ไม่เปลี่ยนไปตอนนี้ยังเหมือนกันทีนี้ so show text เปลี่ยนไปได้ครับ so we're going to make this a dependency ทุกครั้ง show text จะเปลี่ยนไปผมอยากวิ่ง use effect อีกครั้งครับ so now we see component did mount equal or equivalent is use effect. So this is now component did update equivalent because we have a dependency with use effect. Okay, so toggle, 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 toggle. So me dependency ตอนนี้ component did update equivalent because we have a dependency with use effect ถ้าเกิดว่าไม่มี dependency show text ทีนี้ use effect จะแค่วิ่งหนึ่งครั้งแค่นั้นครั้งเดียวและหลังจากนั้นไม่ update แต่ว่าในสถานการณ์นี้อยากแสดงว่ามี show text ผมอยากมี dependency ทุกครั้ง show text จะเปลี่ยนไปผมอยาก reload นี้ด้วยครับอันนี้เหมือนกันกับ component did update okay cool so อันนี้ทั้งสองวิธีเหมือนกันถ้าเกิดว่าใช้ function ถ้าเกิดว่าใช้ class ทั้งสองวิธีก็ได้ครับ okay and the very final one ผมอยากแสดงว่าใช้วิธีของ component will unmount oh no component will unmount คืออะไรครับ so แสดงว่า touch source components 06 component will unmount.js copy นี้ใส่ข้างในนี้ด้วยครับและข้างในนี้จะเปลี่ยนไป will update did update to will unmount okay so ผมจะแค่ลบฟังก์ชันนี้ครับลบนั้นเปิดและเริ่มกับ class okay และมี component will unmount แต่ว่าใช้วิธีแบบนี้ไม่ได้จำเป็นต้องเปลี่ยนไปนี้นิดหน่อยครับจำเป็นต้องมี component will unmount parent class มี parent class และมี child class ด้วยครับเพราะว่า component will unmount จริงๆข้างใน child class so จะ copy นี้ได้ครับมี parent class และมี child classโอเคข้างในนี้จะลบทั้งหมดนี้ได้ครับข้างในนี้ลบทั้งหมดนี้ได้ครับอยากแสดงว่ามี parent class และมี child class จริงๆผมอยากแค่ export parent class ไม่ต้อง export child class so ข้างในนี้มี render และมี return และข้างในนี้มี div และอยากใช้วิธีของแสดงchild or component did component will unmount child class และทีนี้อยากเขียนว่า render return div h1 I am a child class okay save นี้และผมอยาก import นี้ข้างใน app component will unmount parent class there we go และทีนี้เขียนว่า I am a child class okay cool ไม่มีอะไรข้างในนี้เป็นธรรมดาครับมี parent class และมี child class โอเคทำวิธีนี้ได้ครับและข้างบนทีนี้จะเขียนว่า component will unmount
console.log oh no I'm going away oh no I'm going away okay และข้างบนใช้วิธีของ constructor และ state constructor super และ this dot state เท่ากัน show child คือ true และทีนี้จะมี toggle show child แต่ว่าจริงๆไม่ได้ใช้แบบนี้ this dot state dot show child และทีนี้แค่อยากใช้ component component did mount และหลังจาก mount ผมจะใช้ set timeout และข้างใน set timeout ใช้วิธีของลบ child หลังจาก5 วินาที so ทีนี้ this dot set state มี show child คือ false โอเค1 2 3 4 5 ลบ oh no I'm going away so ข้างใน component will unmount ติดต่อกับ child component so ถ้าเกิดว่านี้จะลบไปแล้วหลังจากนั้นใช้ instruction ข้างในนี้ clean up อะไรหรือส่งอีเมลก็ได้หรือมีวิธีอื่นๆก็ได้ครับถ้าเกิดว่า component นี้จะลบไปแล้วถ้าเกิดว่ามี shopping cart และใครจะลบสิ่งที่จาก shopping cart นั่นคือ unmount จากหน้าของเราครับ so ถ้าเกิดว่าเราอยากส่งให้อีเมลหรือส่งให้ใน wish list หรือใช้วิธีอื่นๆใช้ข้างใน will unmount ได้ครับ so that's the advantage of will unmount so ใช้วิธี will unmount อย่างไรข้างใน function based view โอเคจะ uncomment ทั้งหมดนี้และ comment ทั้งหมดนั้นได้ครับและ component will unmount จากที่นี้ลบทั้งหมดนี้ได้ครับและ return div และเขียนว่าที่นี้ hide this text และมี button ของ hide this text คือ toggle และจะมี on click และ set show text คือ opposite of show text และข้างบนมี const show text set show text มี use state มี true และทีนี้ show text แบบนี้ and cool มี component will unmount function weird will unmount function there we go so toggle text ได้ครับและหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ set timeout ข้างบนที่นี่ใช้วิธีได้ครับ so ข้างในนี้มี use effect และหลังจากนี้ whoops ตอนนี้จะไม่มีใช้ dependency จะใช้นานในอนาคตและอยากแสดงว่า set timeout เพื่อ3 วินาทีและทีนี้ set show timeout show text ถึงfalse และจะลบ button so 1 2 3 ลบไปแล้วโอเค fine same thing และข้างในนี้ผมจะใช้ cleanup function cleanup equals the same as component will
unmount และข้างในนี้มี return function แบบนี้และทำให้อะไรข้างในนี้โอเคจำเป็นต้องใช้ set clear timeout so constant timer equals to that and we can do clear timeout timer แต่ว่าจะมีปัญหาหน่อยจะ refresh ที่นี้1 2 3แต่ console.log cleanup function 1 2 3 hey cleanup function ทำไมไม่มีเคยวิ่งบอกว่า use effect จะไม่วิ่งเพราะว่าไม่มี dependency ข้างในนี้ so จำเป็นต้อง show text ข้างในนี้และจำเป็นต้องใช้ button ข้างในนี้ด้วยครับ so now when I do it then the cleanup function runs so cleanup function จะวิ่งเมื่อไรผมจะตี toggle button ตัวนี้ครับ so หลังจากลบจาก cart ของเราครับมีวิธีของ cleanup function ถ้าเกิดว่าผมอยากใส่ข้างใน wish list ผมอยากส่งให้อีเมลผมอยากทำกิจกรรมอื่น log out อะไรก็ได้ข้างในนี้ใส่ cleanup function ข้างในนี้อันนี้เหมือนกันกับ component will unmount และล่าสุดถ้าเกิดว่าเรายังไม่คุยเกี่ยวกับ functions โอเคเราคุยเกี่ยวกับ use effect props passing lifecycle methods แต่ว่าอยากแสดงว่าใช้ functions ใน classes อย่างไรหรือ methods ใน classes อย่างไรและใช้แตกต่างระหว่าง function และ classes so source components 07 functions and classes or functions.js okay so มี function.js ที่นี่และผมจะ copy state management or I'll just copy the basic oneและข้างใน component ข้างในนี้ผมจะ comment นี้และเริ่มกับ function class ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากเรียก function this is a sample function และข้างในนี้ console.log hooray we called this function และข้างล่างมีวิธีของ this is a sample function และข้างล่างมี func class มีเขียนว่าที่นี่ oops function callและเรียกว่านี้ function call โอเคและข้างใน apps มี function call perfect และข้างใน oops ข้างในนี้เรียก function แบบนี้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ข้างใน button หรือใช้ข้างใน function ของอื่น so ใช้ข้างใน button on click มี call a function how to call functions in a function on click me this is a sample function so me call function และทีนี้ข้างๆlet's get rid of the component ถ้า my component will unmount me ยังไม่มี why is that always there okay จะ restart นี้ก็ได้ครับ and there we go perfect so me call a function hooray we called this function okay so ทำให้อย่างไรข้างในfunction นี้ทำให้วิธีนี้อย่างไรข้างใน class component ของเราครับ
so let's uncomment this comment ทั้งหมดนี้ก็ได้ครับและข้างหลังทีนี้มี button และมี call a function or call a method. This is how to call a method in a class. เรียกว่า method แปลว่าข้างใน class และ classes จะข้างบน methods go above the render method และเรียกนี้ได้ครับ so I'm gonna call this แต่ว่า syntax ไม่เหมือน so there we go มีวิธีแบบนี้ไม่ต้องใช้ function ข้างหลัง or ข้างนอกจำเป็นต้องแค่ใช้ this is a sample function แบบนี้ก็ได้ครับและเรียกนี้อย่างไรครับwhere's my function there it is function call there we go how to call a method in a class perfect ทีนี้เขียนว่า on click แต่ว่าถ้าเกิดว่าพยายามเขียนว่า this is a sample function whoops oh no this is a sample function is not defined this is a problem fail to compile ทำไมเพราะว่าจำเป็นต้องใช้คำศัพท์ this is a sample function แต่ว่ายังมีปัญหาครับเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าอยากใช้นี้ในอนาคตจะมีปัญหาจำเป็นต้องใช้ bind and this there we go that's the correct way to call the function is this is a sample function dot bind dot this รำคาญมากไม่รู้ทำไมจำเป็นต้องใช้ bind dot this แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ bind dot this for a given function creates a bind function that has the same body as the original function the this object of the bound function is associated with the specified object and has the specified initial parameters แปลกมาก just remember this is ridiculously annoying และถ้าเกิดว่าอยากใช้ constants are declared below the render method so const text this is a const และเรียกว่า text แบบนี้ได้ครับ oops this dot text and did I spell it wrong nope ohขอโทษครับจำเป็นต้องใส่ข้างใน inside the render method there we go wrong place และจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้คำศัพท์ this หรือไม่ต้องใช้และ think it's just we call text there we go this is a const we can call text inside of here อันนี้ไม่มีระหว่างกับ state อันนี้แค่ variable ธรรมดาเฉพาะข้างใน view นี้ไม่ได้ผ่านถึงวิธีอื่นๆไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ state so we can pass this as a regular prop to something else แต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนไปกับ state so set this or set state จะไม่ทำงานกับนี้ครับ set state this dot set state will not work on this variable แต่ว่าใช้แบบนี้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าพยายามอยู่ข้างนอกนี้ไม่ได้ครับเป็นแปลกมากจำเป็นต้องเขียนข้างใน constructor method และหลังจากนั้นใช้คำศัพท์ this so if we do a constructor and I think this will work do const this and then we do a this dot text maybe that won't work oh whoops yeah I still don't think that works แต่จำไม่ได้แต่ว่าผมรู้ว่า yeah รู้ว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ข้างในนี้
ใช้ได้ครับ even this one's confusing for me I don't like it at all so ไม่ต้องใช้ constructor ใช้แบบนี้ได้ครับ this is a const inside the render method inside the render method okay so แค่อยากแสดงว่าเราทำอะไรบ้างครับจริงๆเราเปรียบเทียบ functions และ classes ใช้กับ functions และเปรียบเทียบกับ classes ธรรมดาครับหลังจากนั้นเราเห็นว่า state management ใช้อย่างไรครับแนะนำ constructor class ที่เรียกข้างใน class component และเปรียบเทียบกับ use state วิธีที่นี้ครับข้างใน function ธรรมดาครับหลังจากนั้นเราเห็นว่าผ่านข้อมูลจาก function ถึง class และผ่านข้อมูลจาก class ถึง function อย่างไรครับมีใช้ props ได้ครับและข้างใน function หรือข้างใน class จำเป็นต้องใช้ this dot props alright หลังจากนั้นแนะนำ life cycle method คือซับซ้อนมากข้างใน classes แต่ว่าอยากแสดงว่าจะเกิดอะไรถ้าเกิดว่ามี component did mount ถ้าเกิดว่าเรา refresh ใช้ use state อันนี้แค่จะวิ่ง1 ครั้งและข้างใน use effect ถ้าเกิดว่าไม่มี dependency อันนี้เหมือนกันกับ component did mount แค่วิ่ง1 ครั้งหลังจากนี้ set state or use state จะ updateหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากอัปเดตหลายครั้งอัปเดตทุกครั้งมีข้อมูลจะเปลี่ยนไปใช้วิธีของ component did update cool อันนี้ component did update จะวิ่งอีกครั้งและข้างในนี้ use effect ใช้ show text ถ้าเกิดว่า show text จะเปลี่ยนไปอันนี้จะวิ่งไปอีกครั้งได้ครับและหลังจากนั้นมี component will unmount ที่เด็กจะแสดงว่าจำเป็นต้องใช้ parent component และ child component และข้างใน child component จะ unmount และหลังจากนั้นจะถ้าเกิดว่ามี shopping cart หรือมีshopping cart ถ้าเกิดมี shopping cart ใส่ส่งให้อีเมลถึงลูกค้าได้ส่งอีเมลให้ถึงลูกค้าได้หรือใส่ข้างใน wish list ก็ได้ครับและใน cleanup method เหมือนกันข้างใน use effect เพื่อสถานการณ์นั้นเหมือนกันครับและล่าสุดจะแสดงว่าใช้ functions อย่างไรจริงๆควรใช้ functions ใครnear state management แต่ว่าผมเริ่มเกี่ยวกับ functions และคิดว่าดีขึ้นถ้าเกิดว่าแสดงใช้นี้แปลกมากใช้ bind dot this ไม่ชอบและใช้ข้างบน render และถ้าเกิดว่าอยากใช้ constant ใช้ข้างล่าง render โอ้ยไม่เข้าใจทำไมแต่ว่าแปลกก็ใช้ function method ดีขึ้น so ดีขึ้นเพราะว่าแค่จำเป็นต้องสร้าง function และเรียก function โอเคธรรมดาเป็น simple มากครับ so เมื่อไรใช้ classes เมื่อไรใช้ functions โอ้ยปวดหัวมากซับซ้อนมากถ้าเกิดว่ามี project เก่าก่อน version 16.8 ก่อนนั้นมา project อดีตมากจะเห็นว่า classes ควรไม่ใช้ classes ควรเปลี่ยนไปเมื่อไรจะเห็น classes ถึง functions หรือ consts ไม่ได้ใช้ classes เพราะว่า classes ใช้ life cycle methods และ life cycle methods จะมี deprecated ไม่ได้ใช้ในอนาคตใช้ React hooks ดีขึ้น React hooks คือ use state use effect use ref use xyz ในอนาคตจะแสดงว่าใช้ React hooks สร้าง React hooks ของตัวเองอย่างไรครับและตอนนี้อยากแสดงว่า classes ถ้าเกิดว่าเห็นใน project ไม่ต้องกลัวแค่ต้องรู้ว่าโอเคเปลี่ยนไปถึง function ได้ครับ classes และ functions เหมือนกันครับเปลี่ยนไปจาก function ถึง class ได้เปลี่ยนไป class ถึง function ได้ด้วยครับ alright so with that ผมรู้ว่าอันนี้ยาวมากถ้าเกิดว่ามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ bye everybody